¿Ah? Sí, me voy. ¿Sí la haces, hermanito? ¿Ya le damos el otro? No, espérate, no va a salir. Bueno, Paco, ¿cómo lo hago? Se movió. Pero acá se le doy, ¿verdad? Se hizo para acá como un cuarto. Acá sí le puedo dar. Ah. Mira. No, con el martillo. Esto se rebaja con el martillo. No lo tengo. No lo tiene. Aquí. Bueno, te lo boté allá. ¿No te lo vas a comer? Sí.
Te dije tú. Acá, mira, mira, no, está bien mojado. A la orilla, sí, pero mira. Ve. Mira, mira. ¿Me subo? Sí, sí. O tú, pa, sote. Pa, sote, tú, pa. Sote tú. Aunque sea para que le diera. No, no, vete por ahí, Miguel. No lo doy. Por ahí, por la orilla, y déjale a tu papá el orillero y la orillita, aunque sea nomás para que le des. Pero me subo. Sí, súbete. Y ya nomás déjale a tu papá la orilla. Ahorita me bajo yo más para acá, ahorita me tiré ahí mucho, pero ahorita no. Vete, mira, Pa. ¿Ves con tu martillo? No quedó. No quedó. ¿No lo traes? Sí. A ver. Está bien mojado. Ya dale, todo el mundo, no es para nosotros. Claro, porque va a ser pegando, ¿no?
fue que cumplía años. Pero ¿quién me dijo que cumplía años? Alguien me dijo, ¿quién me dijo? Glorioso. Oye, ¿de qué? ¿Conocía a Luis ya o qué? El lombrerón, ¿usted ya conocía a Luis? ¿Qué? Plática conmigo. Mira, es la mera verdad.
¿Está seco acá? ¿Verdad? ¿Dónde? ¿Está seco? No, ahí vamos a esperar. A ver cómo le va. ¿Ah? Sí. Sí. Pero trabajo con las dos manos. ¿Con cuál escribe? Ah, ¿Con cuál escribe? a la izquierda. ¿Izquierdo? Sí. Pero mi mano derecha es más fuerte. No sé por qué.
Ok. No. Vâng, Déjame darle, tío. Para mi YouTube. mira, Ah, para mi YouTube. aquí te lo voy a ver con qué sale. Ah, Con qué sale, mira. ahorita me pongo eso. ¿Luego qué? Mira, mira cómo quedó ya. Así es para arena. Que también cosas que son pura pinche arena. Yo te lo voy a dar otra ahí. Una caja fuerte.